Kakipah e, Heni. Nangni kahung thah chu. Kei jong kakipah e, ichelai jong kamu in. Tuni hin kanite ho, nulam ho khat a kaga thah hon le. Mani hi, kahung thahna hon ahin. Chi Champhai houin hi ahin. Tupat hin mi kaikhom aumin. Asung hi itia jep mo vang chu kahepon ahinla. Apolang a jep dan ho vang chu lungna chim chim aume ti di hi mai. Asunga hin mi kaikhom ahin. Nal vale. Chi hi ahin. Wow. Hiti hi ahi lha jingin. Vetnom aum jingin ahi. Chi hi ahi. Chi hi, asung lang chu kaga vetsah pon. Mi kaikhom nei jeh chun na. Wah. Oh. Ale, phai Hegang. Kimin Heni Hegang nati hon le kei dinga nei hon tai. Oh. Koi ho kai ni ham koi hi. KBC ham. No, KBC chu la. Kaikhom ma ka. Mission kaikhom ham bang chu kai pon na. Hata. Oi. Ata in hoi chu. Khat chu, ka brightness chu hat lou chu. Ka koi te na. Hi Champhai hi thim chi. Pathen thusei a kana chena sa lhon ahin. Tuhin, tuni kaga mu hon in ahoi e, malang kap jeng. Damsel a kimu kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.